E au sara tale tiko ga ni kena rogoci na nodaru serekali namaki ena mataka nikua. Via rugurugua na nona draki, ia sa vakacau, sa tekivu tiko na kena qaravi tiko na itavi ena mataka vinaka nikua. Dua na serekali mai ciqoma tiko, me na qai kerea wale ga ke rawa ni qai nanumi wale tiko ga na nona bula na noqu momo, na kena serekali ena siga vinaka edaidai. Moce mada, momo Mari. Ara na yadra se meu vakabula vei keda kece sara na lewe i vuravura. Au nuitaka ni toso vinaka tiko na qaravi itavi ena siga nikua. Kerea meu vosoti niu na via taura na nomuni gauna. Ka20 ni siga ni Me, oya na siga Tusiti. Loma ni airport e Brazil, me vakarau na vuka e Saipurusi. Taqiri na noqu talevoni, o na watiqu e vosa mai ena luvuci. Au kidroa vakalevu sara se cava e sa vakarau me tukuni. Itukutuku me sa tukuni cake mai. Peli, iko sa raica na post nei Sera se segai? Talevoni i volamata meu dolava sara yani. Tavalequ Sera na ula, e au voli, e volavola ena tagi. Guna yaloqu meu bau raica mada. Au kaya ni sa buawa na mataqu niu raica na kemu itaba. Mai vuniyaloqu se lomatarotaro tu ga ni dina beka se sega. Isa momo, sa tu wale ga na vakananumi ni o sa reva. Tawase ni yabaki ni 2024. E qaravi kina na noqu soqo ni vakamau mai Ba. Tou sota kece kina vakavuvale ena bula vinaka. Dina na vosa ni kaci o mate, eda na sega ni namaka. Vinaka sara vakalevu momo na veigauna vinaka. Nomu iyau kei na yalomu, o dau solia taucoko sara. Au nanuma na gauna nodatou dau tiko vata. Ni rogo na dredre, e kilai ga ni o momo Mario Codro, sa baci tala na walasa. Oqo ga e dua na serekali lekaleka sara. Au gadreva ga meu tinia ena dua na vosa vinaka. Na ivola ni Same wase 34, tikina e 18 ni a kaya: Sa voleka o Jiova vei ira sa ramusu na yalodra. Au dabe voli ena luvuci, loma ni noqu rumu e Saipurusi. Vakanananu me volai na serekali me ivakananumi nodaru ituvatuva ena nodaru a veitalanoa mai vale sa mai suruta ko Ravusi. Au sa na suka lesu qo, vosoti au isa momo. Nomu vosa ni vakasala sa mai rawa kina na sasaga oqo. Au sa loloma yani ki na nomu waqa. Rest in peace, Momo Mari. Ia vei kemuni na veiwekani dau vata tiko mai ena mataka vinaka nikua, kena mai ciqomi tiko ena nomuni sala ni kakaburaki ena Viti FM. Vola na nomu serekali. Email taka mai vei au, maria@vitifm.com.fj. Kena qai rawa ni na sarava tale tiko ni se rogoca ena Facebook page ni Viti FM. Balolo ni vakanananu, noda cavuikalawa ni taubale lako ena kena vuravura daru tiko kina na gauna nikua. Qai o nanuma me na biu me ivakananumi, vola tu vakaserekali, qai email taka mai vei au. Qai dau namaka tiko Moniti kei na Vakaraubuka.